Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sára duniyar Rohingya báiyain beggún bála asó buli acá gorir. Alhamdulillah ala kulli hal. Allaye zaré zeddúr raikké, ferecani tók, dukko tók, alhamdulillah. Báiyain murubbi ókkol, ekkán gura mikká ferecani hóbor loi aiccí. Beggúne zano de endilla jinis, noya kissú no, ekkán gorí yad gorai diyo niri. Báiyain, háilla Bormar mazé ziyán Mondu hoór eçé beci añárar musolman maa boinain beci mari félaiye. Hodún makta saiddo no fari. Uksum billah gorí homodde sine sisiyar. Báiyain, eçé añára fottí din dami dami gosur, dami dami hána, dami dami mela ókkol. Sairó mikká kiyar raká foribó? Mela gorédde bútore kúci, Allah yuwaffiq gom. Lekin decólla yó kissú yadgiri táa foribó, tarattún añára bade kiyó nái. Tarálla hás gorí dua mago. Háilla kiyamotor maçor mazé Allaye fusár loile añára Allaré ki juab diyum? Hokkán zagar mazé nobir loi dehá óibo jonnoti óile, jahannami óile no. Otoco nobiye zudi fusár loi de óile, añár ummotolla ki goijjós? Ó cabab fuain, ó nizor koumoré hoóidde, wotonor ador, decór ador beci kimoti jinis. Kimoti jinis de aijjanor babote duiyan tinnan tuáñrare misal di. Ze honó dowar hukumiya zaile 1 minitta hamoré tuáñre 2 gónta bogaré raikké. Yar baade yó hoódde thaim furai giyói, aijja no aiyós, háilla aiyós. Ódode zendilla hoiyé endilla ehór sualor juab uddo gorí no fari, nizor dec no de tálla. Ibá ekkán, arekkán aktar maincóttu óiye de ekkán jinis, bout maa bonaindóttu uladar thaimor mazé dhattahána amoliya gorá no forer, amoliya buli hoi lorai diyé de oinno dhattahána zere, yíano Allar mon, cót Allar mon. Uladar tabi óiye de asé. Aijja nizor decót galla, mustashfa yíanolla bisar di faittam. Yían honor mani decólla furani tuli don. Aijja 3-4 din dóri Bangladecór hóbor beggúne TikTokot, YouTubeot, Facebookot dekír. Aijja taráttu dec asé buli raza dai giyé goi de hafla gorér. Jamal zorai, goru zorai, sol zorai, sowakini zorai. Bout maincé hásor mazé fothó di façar dawotot ai. Ó bái ókkol, tui aññí honódin añáttu uggúa raza dai giyé goi de, añáttu uggúa decór mazé raza óiye de hána goijjé de asé né? Toi tottú añáttu ar arzú nái né ki ó bái? Kucíc gor, Allattú mag, rasta bodoli félai. Ze rastar mazé aijja 5 bosór, 10 bosór dóri asílam, zei nas gan loi asílam, córab loi asílam, fañs uçaiya loi asílam, nicá loi asílam, ze lain loi asílam, lain íba bodoli félai. Óit fare añár zoriya Allaye borhot no lamar, hér no lamar. Kiyólla Musa nobir zamanar mazé uggúa munafik accíl de, gibot goréya, namima. Zudi zot no de dóile, aijja tui aññí hoto beimani gorír, hoto munafiki gorír Allar loi, toó Allaye zor bondo no goré. Aijja bondú bondúre kodor no goré, dustó ye dustóre kodor no goré. Otoso ze nobi Hozorot Umor bin Khattabolla, Abu Bakar Siddikolla, Hozorot Alilla raite dine hainto. Aijja ze dustó, dustó, muúntu lof faile dustó, fisóttu lof faile gussá ói zagói. Hoçé dustó, hoçé beiman, hoçé munafik, hoçé añára, hoçé tuáñra. Ó báiyain, decór furani hoódde bicí dhoóñr jinis. Dec hoódde dhoóñr niyamot. Aijja taráttu dec asé dé kúci gorér. Tui aññí kúci yían hondin gorím dé? Dec azadir kúci, decór cántir kúci, dhoóñr niyamot. Tui ekkána gorí báfi saiyós né, aijja zodi tottú añáttu dec táito, añár sasa uggúa dhoóñr fulic táito, aijja añár bái uggúa dhoóñr gádi táito, aijja tui ekkána gorí báiffos né, tottú dec táito, aijja dhoóñr bái uggúa dhifal modonit táito, sóñço bái uggúa taiyara soladde lof faiti, háloto bái uggúa muhándis lof faiti, tottú añáttu ín kissú asé né? Tui kissú báfos né, dine 10 thiyar fan hái felodde eri, eddine dui fekét cúñça furi felodde eri, tui ekkána gorí báiffos né? Añár otón ki? Aññí ki zat? Añár maa baf, añár fuazzíaindóre aññí juab ki diyum? Ó baf, añár dec honnán? Tor dec Mokka. Tor dec Jidda. Ze Jidda Mokka hoói añára mori zargói, ítara hoódde tuáñra eçe ar no. Ekkána gorí fikír gorí ere bodoli zaigói fari né sai. Kiyór kiyór no duniyanot. Zará apna thárir íta apna no. Zará dustó thárir íta dustó no. Duniyar ora háwar ora soli zargói de. Añárar duniyar mazé Allah taalai duwá morot fua, sairgúa zer fua duniyar mazé ek lombor cúndor banai, ítarar dóilla cúndor duniyar mazé ar honó manúic nái. Éçe bútore uggúa añárar ahéri nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ek lombor cúndor accíl. Ar uggúa Yusuf nobi. Ze Yusuf nobire cúndor báiyainde kuwot félai diyé, e kuwottú oinno maincé feñçaiyére Misiror mazé zeré Azize Misirore besi félaiyé. Tóile duniya yíanot 1400, 1500 bosór age lóki zana asé dé, endilla uggúa ottó aibó, tor apnaiyó toré ham nodibó. Etalla Allah taalaye Kuranor mazé hoiyé dé, tui bas, tor hálore bas, basaba. Toi aññí basile añárar hálore basai faridde. Dawot age nizottú cúru, nizottú gom ó foribó. Eddin Yusuf nobi ahérottú bafer, ekela bafer dé, bafer dé. Aijja duniyar mazé añár dóilla ekela kiyó nái. Walakin cúdu Allah añár fúañti. Aijja añáttu baf nái, tákiyére, báiyain nái. Aññí hon góror fua, hon decór fua, hoçé aigelam boi. Yíayo añára ekkána gorí Yusuf nobir dóilla báfi sai. Añár baf dada hon decór? Añár dadar ummá goru howá accíl, cúwari gas howá accíl, naijjol gas howá accíl, goyam gas howá accíl, am gas howá accíl, foóir howá accíl, isa masór gudá howá accíl, báfi sai. Aijja ze isa mas eçé boro gór 50 tiyar dóre kine há forer. Furon kissú ekkána báfi sai, demak sóiyi ói zaiboi, matá guroni homi zaiboi. Ekela baf. Aijja aññí loi tuñí loi hoçé. Aijja tuáñttú añáttu decór honó fikír nái. 80-90 tiañ di lamba zuggúa siler, 20-30 tiañ zuta ek zura loir. Halas, fure giyé, yían añár cádin, yían añár kifaya, yían añár fawar. Kissú báfo. Duniyanor mazé ekela bout kissú gorí fare, báfa fore dé, fikír gora fore dé. Accá, beggúnottú ekkán sual fusár loi, beggúnottú nizor tarif gorí. Yían ekkán hoi farim né, aññí duwá cárabire nuazi banai hoi faribá né? Nofaribá. Yían hoi faribá né, aññí sairgúa femilire foti mace 100 tiyar, 100 tiyar bazar gorí di hoi faribá né? Tóile hér bálai cóñçottu lóki táiya aile. No aile íbattú bura óile uddúa no aibó. Báiyain, Bangladecór raza táki goi hafla gorér. Mondhúr mazé manúic morer, hañder. Saudi Arabor mazé añára mela tuwai tuwai kúci gorír. Tinnán moksód, tinnán hotá asé. Bafiyaré só, demak ai zaiboi. Ekkán ham goille gom óibo, ki hoile, onora bafer sindi só. Edin hotá hoilam, ere to onora honó ekkán ham gorí faidde óile zu no dekír, buijjó niya? Iya ehón ehón Bangladecor mazé BNP hókumot aigiyé, buijjó né? Agor Awami Lig zin munafek ókkol jahel asé, ítarar hókumot no, buijjó né? Fulic, fiyada, hókumot zin asé, beggín ehón tarar, buijjó né? BNP zin Awami Lig asé, ín hótom ói zaiboi, buijjó né? Toi ekkán hotá hoitó saidde ki hoibar ane? Kuki Rohingyare dua, Inissare dua, Nousalimare dóri no fari deri. Tara Amerika, Londonor mazé, buijjó né? Amerikar mazé, Tunkinga, Londonot, entolla ere añára tara dóri no fari deri. Sai bái, ókkol ettefak asó né saide? Ibattú foicá tulaiya, tiañ foicá 50 házar goró. Foicá diya foribó, zendilla diya foribó doiyum, incállah añára doiya así. Saide zubane hoiyum de hotá yián gorí fara foribó, yián ek sáñtor bútore forai no zagói, buzí no zagói, yián buijjó né? Ham yián zetokkón fán no fura, etokkón fán ham yián gorí yián, yián ma mumkin incállah omrang ói zagói foribó. Kintu kilip zeçé loi zaiba loi zogói, honó osubida nai, buijjó né? Kuki Rohingyare dua aippare dunuzonore hótom gorí fare de, endilla gorí fare né saide, saide gurufor torfóttu añára ekku ham gorí fare né saide. Ere Bangladecor mazé bái gunda ókkol bout asé, buijjó né? Foto gín dile, location nan dile tuwaiyóre zaiyóre dhas dhas mari de félaibo, buijjó né? Saide endilla manúic asé né, saide bái ókkol edún maincé etó dhilla hotá hoilé, buijjó né? Endilla morotfuain, beçain de morotfuain asé né saide? Foicá horí diya foille añára beggún di aiccúm, di zaiyum, incállah, zeddúr fari eddúr 50 házar gorí zaiyum, incállah, sinta gorá no foribó. Ítara dunuzonore bera hótom gorí di fare de endilla beçiain de fuain biyaiyé né, Rohingya koumor torfóttu. Ar Rohingya koum noóile Bangali dóro, Bangladecor dhahait ókkol dóro, buijjó né, Bangladecor mazé tiañ dile ziyán en gorí fare, buijjó né? Kuki Rohingyare dua aippare furai fare de endilla beçiain asé né, endilla morotfuain de beçiain de fuain biyaiyé né. Ya Bangladecot Rohingya koum ók, ya Bangladecot Bangali koum ók, buijjó né? 50 házar endilla gorá foille ham yián gorá ya, buijjó né? Ar kin kessú no, buijjó né? Dhahaiti gorí ainné, tiañ foicá maa boin ende zulum goijjé, maijjé, haitté, furai giyé, buijjó né? Ham yián gorí fare né saide? Ite Kuki Rohingya honnór mazé Chitangot táke buli hoór, aippa honnór táke hoitó no hoór, aippa yó ikká hoikká táibo diri, buijjó né? E dunuzonore furai fare de 50 házar yián gorí faribá né? Ar noóile iín gorí endilla manúic uggúa honikka tíai fare né saide? Meherbani gorí Allar waste endilla uggúa manúic tíai fare né só. Tíai zodi faille ham yián cúndor óibo. Buijjó né? E dunuzonore e thaimor mazé ya BNP r hókumot aigiyói, berac gorí de félai fare de, ekkuare hótom gorí fare de, tara koumor fura maa boin endilla edúkkun zulum goijjé, lutfat goijjé né? Yián gorí fare de endilla ekkán ham gorí fare né só, buijjó né? Ó bái, en ókkol buijjó né, yián gorí fare né só. Tara hodin ere fúni diya, 400 lak tiañ, 2 lak tiañ, tiañ loi ainné, 30 lak tiañ, 30 tikol cúna loi ainné, ainné hoór de, iín tuáñra decór mazé tuáñra zati mamala, kiyólla zati mamala hoi faro né? Tuáñra age koumore RSO re beci bukot loila. Beggún tiañ ola zun bái ene asó, tuáñra RSO re beci bukot loiyó. RSO re tuáñra RSO lla buli RSO re atrafot focito no do. Buijjó né? Tái ze tuáñrar fiçor uore etto mosiyot óiye, toi tuáñra ya guzorot diya. Buijjó né? Tuáñra ya guzorot de, tuáñra guzorai ham no dibo bái ókkol. Tuáñra bútore sóiyi no, tuáñra óila de, zun tiañ ola ókkol asó, zun moloi ókkol asó, bout zone hoile moloi ókkole mari félai tengalla hoór. Iín beggún moloir nam dite zune zulum gorér, un óilde munafek. Zun mackora nam diyóre zulum gorér, un óilde dhoóñr dhoóñr munafek, buijjó né? Un Allar ham gorí faida nai, unore futuwai de mari féla foredde, moloi ódde mackor foicá ola. Buijjó né? Keén laiggé ya? Tiañ yó tiañ loi félaiye, no yó no dhufai diye, furai yó furai félaiye, buijjó né? Ya hodún, ya hodún. Ya Bangladecor kemor mazé dekíra, TikTok or mazé Bangladecot farai de unore keéngori goi, keéngori dhahati gorí bolla kucíc gorér. Eçe edde zodi manúic zodi edún manúic kul suñore ettefak táito, berai surai de ya tuáñra moro, ya añára mori zaiyum boi. Endilla gorí tíai faitto buli kessú gorí no faitto. Buijjó né? Héndilla gorí faitto. Te etolla hoidde Kuki Rohingyare dua aippare hono hótom gorí fare de endilla zodi manúic táile bái ókkol onora endilla goró. Ar añára zeddúr fari eddúr beggúne 50 házar gorí aiyó, yián ekkán ham gorí fai no sai añára duniyar mazé. Ekkán ham 50 házar yián gorí fai no sai. ARSA re ehón thiañ diya no fore né? ARSA re thiañ dile un alosona hái zagói né? Uitare thiañ dile un alosona hái zagói né? Thiañ un abar 10 mac baade dibo hoó, 12 mac baade hoó de, in zoggó né? Bad de félo na báiyain ókkol, bout kessú gorí sail na, buijjó né? Yá, ibá hótom gorí baade endilla zodi manúic zodi dóri fare, endilla uggwá mili zodi manúic thiyai fare na só, yián baiththá hotá, yián baade ar honó hotá nái, honó rasta nái. Goijjá yián sáf gorí berai gorí furai féla foribo, sáf gorí furai féla foribo. Buijjó né? Hottá yián né? Anaicca tanaicca hoçé giyói, munafek ókkol beggún uno eçe bútore, thalor bútore táibo, buijjó né? Zetará foicá ola báiyain ókkol, tuáñra mondur mazé zaga diyó to na taráre. Azinna mainna sóol hábai hábaiyóre, hána hábai hábaiyóre, maa boinaindor zena goijjé, zulum goijjé, rep goijjé, buijjó né? Tuáñra yá abas no kulo, yá thiañ ola kuwalai kuwalaiyóre tuáñra thiañ diyóre baade háu, háu, háu goillé honó ham no óibo. Mari félar né? Ahól ók tuáñrattún. Fet fuilleyó, furileyó, no furer en hoiyum. Mari félar né tuáñrattú ahól ók. Dui din baade tuáñrattú fora zaibo, ar su gom gom hoiba yá. Buijjó né? Eçe bútore beci beci munafek asé, hodún ar, ARSA r nam di diyóre ARSA r loi gom kuwalar kuwala, ARSA beci gom endilla kuwalai kuwalai. Bútore zaibo beggín loi ARSA r gom kuwalai baade ARSA loi sáñt de házar házar zon asé. Zun mondur mazé asó, thiañ foicá ola manúic, búi dóngor foicá ola manúic, tuáñrattú ki demak kom accíl né? Tuáñrattú ki ahól accíl de? Edún edún thiañ tuáñra taráre diyó de, ki bafi diyó de? Eé? Ki sai dila de engoriyóre? Dec azad gorér de tará? Eé? Dec loiyé de? Tará théng homikká thénge, Mog bagi loiyó hát goijjé, militeri loi hát goijjé, Bangladecor hókumot loi hát goijjé, tuáñra ki goijjé? Tui ARSA hoó de ibáre hóraf banai de, ibáre tíaito no de tuáñra. Uda ibáre tuáñra beggún zun thiañ ola kuwalora, beggún ibár fisali fori gila goi de. Ettór gour ókkol eçé kiyólla duñr de? Eé? Kiyólla duñr de eçé? Bangladecor kemot ai dahati goré, hóraf no goré to. Hóraf no goré to, foñto foñto mari félar de ahól no, tuáñra dec sári, fara sári kiyólla aigiyó goi de? Fara sári, gór sári kiyólla neeli, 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 duñri, duñri aizor goi de? Eé? Tuáñrattú dhuáñ hom de né, ettór sela sela dhuáñ keén de? Eé? Keén de hon ekka? Ar hodún asó diya, Bangladecor mazé báiyain ókkol kemor mazé, tuáñrare zodi añárattú endilla maincóttu bafi deriya, ziín te racen dacen de, zodi añárar átottú, añáttu endilla mone hoó de, kendilla hoó né? To zun beçain asé, tuáñrare beggúnore táñi findai dito mone hoó de, táñi odda, beçiyaindor bazu matá hol loile, rasta rasta ín loi de duñri fariba, morotfuaindor hor morra findi no fariba, lorai lorai fiça foitto tuáñrare dóriyore. Duñrai duñrai baijja foitto de. Age añára, ó báiyain ókkol, añára no fari, Awami Lig hókumot endilla gorér, endilla gorér, añára ARSA kuwalai no fari, folna no fari. Yá tuáñra zaf do na, zaf do na. Tuáñrare beçiyaindor hor gín findai, beçiyaindor hor findaiyóre, baijjó né, beçiyaindor táñi óite, beçiyaindor maiyafuaindor bazu óite, maiyafuaindor matá hor óite, beggún rasta rasta ín loi neeli fariba de. Ín sára neeli no fariba, beçain hodún, ezzon odde neeli no diya foitto tuáñrare. Ekzon rasta mane tuáñra uda beçiyaindor táñi finda foitto tuáñra. Tuáñra beçiyaindor zoggota gour ókkol, beggún beçiyain tuáñra. Morotfuain odde no, sunga sunga beçain ókkol, beçain ókkol corom no lage? Ar zona maiyafua uggwá biya goitte de 10 lak tiañ kuñzo. Hé? Hé goru sudo beggún, kemor mazé dhail hoó de beggún. Dhail hoó de unor hotá hoidde. Attack ek fut de gorí no fariba. Attack goille hóbor asé. Buijjó né? Tuáñrare táñi findai don mazé tuáñralla kessú, tuáñrar táñi zoggota, buijjó né? Ar tuáñra to beçiyaindor matá horodda táñi rasta rasta ín loi neeli faitto de tuáñra. Ín loi tuáñrattú neela foitto, tuáñrattú beçain kuwalai neeli honó faida, tuáñra beçain odde no. E thaimor mazé, e moukar mazé, yá Bormat, Bormar mazé Mondu Buidongor thaunor manúic, buijjó né? Yá Bangladecor mazé kemor manúic, buijjó né? Tuáñrattú e thaimor mazé zaf diya no foitto né? Hókkor zagar mazé, hókkor zamator zaf diyóre, foran diyóre, ezzon ar ezzon mori zagói, duñri gola goi no foitto né? Né? Thaunor mazé 1000 lak, 2000 lak, 5000 lak, aijja to 35 lak, 50 lak tiañ kiyólla raikkíla de? Foicá kiyólla raikkíla de, hon ekka? Kiyólla tiañ raikkíla de? Hé? 50 lak, 45 lak, 5000 lak, 100 lak, 2000 lak, endilla tiañ kiyólla raikkíla de? Zefon mazé, átor mazé holom hodin rakí no ká zano? Hé? Marile dhais dhais mori fare, tuñí añáre maijjó, añí tuáñre mari, ende mari fare, zinis inkal no rakó, bála kuwalaiyó de. Tiañ ola kuwalaiyó de, foicá ola beçain kuwalaiyó de. Hé, yá keén goijjó de? RSO re bukot loi loi táikkila de no né? Hoçé giyé RSO re bukot loi loi? Gór gór tuáñrattú edún edún tiañ asé, tuáñrattú zaga zaga bekkúnottú zinis átot rakáno, sairgán fañssán dór zinis rakáno hoité, zar zar fara, zar zar górot te te rakí de, zar zar fara te te kundul gorí fare de, duruli gorí fare no foitto né? Hé? No karakó, thiañola félaiye de, beçain félaiye de, beçain tuáñra beçain asé né, beçagiri asé né, morotfuagiri asé né? Hé, e dun thiañ raikké de zaga ma tuáñra ziníc ke rakí no faro. Tuáñra rin dile mana goiye de ni. Yá ke tuáñra basai faijjó né, yá basai faijjó né tuáñra? Ma boine basai faijjó né? Fara basai faijjó né? Gór eto házar, eto házar thiañ di gór baindile gór asé né? Cúnar duan asé né? Hé, dabair duan asé né? Foicá ola foicá asé né? Foicá rakí faijjó né? Saman átiyar raká no foitto. Ar toó no fare malla aile tuáñra foittó gór górottú neli neli ar ille kundul gorí na tuáñra demak accíl né, tuáñrattú farma manúic accíl né, tuáñra tíai faijjíla né, tíaila né, tuáñra takol accíl né. Añára RSO ye basaibá goi, RSO ye basai diyé tuáñrare. RSO ye basai diyé, hóraf no goré to. Tuáñrattú insán accíl né. Tuáñra hók zamar dóra atrafa zaito no do, kucíto no do tuáñra. Insa goijjó, hekarat goijjó tuáñra. Hé? Yá kalla hoór. Hé? Ek góror ma sair gó, sair gó fañs sát dóra holom tuáñrattú raká no foitto né? Foittó gór gór raká no foitto, tuáñrattú gór, tuáñra nizor sefti lla, nizor fara sóli fara fán. Hé, no ka faro? Hoçé gila goiya? Háir buzí faijjó buli acá, assalamu alaikum.